ha'u lori Ministério dos Negócios Estrangeiros no estruturas dirijentes hotu nia naran, hamutuk mós ho misoens periférikas, hato'o ba povu Timor tomak, no mós ba ita-nia instituições de Estado, Presidente da República, Presidente do Parlamento Nacional, Primeiru-Ministru, no mós instituições de Estadu hotu, Forças de Defesa no Segurança, ami-nia desejus boas festas do Santo Natal 2024, ho hametin liután unidade no rekonsiliasaun, i espera ba tinan foun 2025 nakonu ho rezolusoens no konkistas foun ba Timor. Husi Ministério dos Negócios Estrangeiros hakarak hato'o mós desejus Natál ida ne'ebé ke hametin liután unidade entre timoroan hotu, ho espíritu rekonsiliasaun no simu malu. I esperansa ida ne'ebé ba tinan foun kmanek nakonu ho susesus no prosperidade ba ita-nia rain Timor tomak. Boas festas do Santo Natal e feliz Ano Novo 2025.